here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahouraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻataʻa nō tātou, ʻua hōroʻa mai te taʻoto hau, ʻua faʻatiʻa mai ia tātou, tōna auraʻa, tē hōroʻa faʻahou mai nei i te fānaʻo, ʻia nehenehe ia tātou ʻia haʻa i roto i te vāhi ʻo tāna e tīaʻi mai ra ia tātou, ʻia nā reira ai tātou. Te vāhi tei reira ʻoutou, e tē faʻaroʻo mai ra te haʻapurororaʻa, hōʻē tumu parau, te hepetoma hōʻē, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i roto i te aroha o te Atua. Nā te Atua e tīaʻi ia tātou, nā te Atua e hōroʻa mai i te faʻaroʻo maitaʻiraʻa mai tā tātou haʻapurororaʻa, mai te hora 10 tae roa atu i te hora 11, e tē faʻaoti nei tātou i teie hepetoma, e i te parauraʻa e māuruuru i te Atua, i te ʻāpeʻeraʻa ia tātou i te roaraʻa o te hepetoma, ʻua tae mai tātou i teie mahana Faraire, 18 nō ʻAtopa, ʻua riro ia ei fānaʻo nō tātou i te tuatāpapa faʻahouraʻa, i te feruriraʻa, i niʻa i te mau parau tā te Atua e nehenehe e faʻatae mai ia tātou. Te taeaʻe Anselme, e aha te huru i te poʻipoʻi, e tē faʻaoti ra tāua i te hepetoma? ʻOia, māuruuru roa taeaʻe Philip, ʻia ora na fārereiraʻa i te mahana ʻāpī faʻahou tā tātou e fānaʻo nei, e ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E faʻatae atoʻa te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo tāmau mai nei, e mau hoa atoʻa, mau taʻata tupu atoʻa, e hōroʻa mai ra tō ʻoutou taime, tō ʻutuāfare ānei, te vāhi tei reira ʻoutou, e tē ʻite atoʻa ra māua, e tē vai nei ʻoutou atoʻa i roto i te mau motu ātea, nā poro e maha i Pōrīnetia nei, te tahi taime tē fārerei ra terā taeaʻe, terā taʻata tupu, tē faʻaʻite mai ra, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra rātou. Nō reira, māuruuru i te Atua nō tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei, e nā te Atua tātou e tauturu mai, e te tahi manaʻo atoʻa nō ʻoutou, te mau fare utuuturaʻa maʻi, teie nei te teimaha o te maʻi, e nā te Atua ʻoutou e tāmahanahana mai, e tō ʻutuāfare atoʻa, te fētiʻi tamariʻi. E nō ʻoutou atoʻa, mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te parau nā te Atua i te hora nei. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau. E fānaʻo tātou, tē haʻapurorohia atu ra mai roto atu i teie pū nei nō te reo o te tiʻaturiraʻa, e tae roa atu i roto i tō tātou ʻutuāfare. Tē ʻite nei tātou i tā tātou faʻanahoraʻa i teie taime, e tuʻu tātou i te arataʻiraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Vārua o te Atua, nā te taeaʻe Anselme e rave mai tā tātou pure. ʻOia. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua ʻoe i te aroha, i te hāmani maitaʻi. Nō reira, i roto atoʻa tā ʻoe, tō ʻoe ʻite paʻari, ʻua vaiihohia mai te mau pāpaʻiraʻa moʻa, tē faʻauruahia te Vārua Maitaʻi i terā ra tau, pāpaʻihia te mau perofeta, e tae noa mai te mau tāvini atoʻa, e tae mai te mau ʻāpōsetolo. E faufaʻa nā mātou i teie mahana nei, te ʻiteraʻa i tā ʻoe piʻiraʻa, tā ʻoe arataʻiraʻa, terā uʻi e terā uʻi, e tae roa mai mātou i teie mahana, ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia ineine te hōʻē pupu taʻata nō ʻoe, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, tauturu mai ia mātou i roto i teie tuatāpaparaʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa mai te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai ra i te mau haʻapurororaʻa. Nā ʻoe e tauturu mātou e rātou pāʻatoʻa, i roto i te aroha faito ʻore, nō Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō tā tātou pure. Tē ʻite ra tātou i tā tātou tumu parau, faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, tei roto tātou i te tuatāpaparaʻa i te ʻevanelia a Ietu, tā Ioane i pāpaʻi, e hau atu te mau tumu parau rarahi i roto i te pāpaʻiraʻa a Ioane. E i teie hepetoma nei, ʻua hiʻo mai tātou i te ʻōmuaraʻa o te pāpaʻiraʻa i te ʻevanelia a Ietu, ia te pāpaʻiraʻa a Ioane. E ʻua ʻite mai tātou i te faufaʻaraʻa o te parau nō te roto, nō te parau, terā parau e roto, logos, e ʻia faʻaauhia i tō tātou reo ʻoia hoʻi te logos ʻo te parau ia, e ʻo Ietu, i vai na ʻoia i pīhaʻi iho i te Atua, e ʻoia iho te Atua, tā tātou i haʻapāpū i roto i te Ioane te pene 1, e te ʻīrava mātāmua. E te roaraʻa o teie hepetoma, ʻua ʻite mai tātou ē, tē vai ra hōʻē ʻīrava tumu. ʻOia hoʻi te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa i muri aʻe i tō Rātaro. E tiʻafaʻahouraʻa mai, tē nā ʻō ra te reo o Ietu i roto i te Ioane te pene 11, ʻīrava 25, 26. ʻUa parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ā ʻoia, e ora ā ia. E te taʻata ora atoʻa nei e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa atu ia e pohe. Mea māramarama teie parau. Tei iāna te parau o te ora, te mau mea atoʻa tei roto i tōna rima. Tā tātou i ʻite mai inanahi nei, e te taeaʻe Anselme, i faʻahiti na tātou i terā tumu, terā ʻīrava tumu o tei mātauhia, o tei tāmau ʻāʻauhia i te mau tamariʻi atoʻa e tae noa atu ia tātou, mau Teretitiano i roto i te Ioane te pene 3, ʻīrava 16. I te faʻaʻite ra paʻi ia tātou i te haʻapāpūraʻa ē, te tiʻaturi ra ānei te taʻata i te Atua, ʻaore rā, ʻaita. E aha te tahi manaʻo, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, faʻahiroʻa faʻahou i te mau parau i parauhia inanahi nei. ʻOia, māuruuru roa e taeaʻe Philip, e hiʻo anaʻe mai tātou te ʻevaneria tā Ioane i hōroʻa mai, nō Ietu Metia, nō te haʻapāpūraʻa mai ia nā mua roa, i te ʻōmuaraʻa i tāna pene mātāmua, i te ʻīrava mātāmua, haʻapāpūraʻa ʻo vai teie e fafauhia mai nei nō tātou te taʻata nei. E te parau tā Ioane e faʻahiti ra, e parau ia nō Ietu, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa. E te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, i vai na te roto i te mātāmua ra. E terā tau mātāmua ra, ʻaita e tiʻa ia tātou, ʻaita e tiʻa ia ʻia faʻaoti te ʻōtiʻa, e aha rā taua haʻamataraʻa ra, te mātāmua ra. I te mātāmua, i te Atua hoʻi te roto, ʻoia, ʻo te Atua hoʻi te roto. Mea pāpū maitaʻi te manaʻo o Ioane te hōroʻaraʻa mai, mea rahi mau haʻapāpūraʻa nō te tiʻaraʻa o tō Ietu, i roto i te ʻīrava 2 nā ʻō ra, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. Tāpiti faʻahou ā ʻo Ioane te haʻapāpūraʻa. I roto mai te ʻīrava 3, nā ʻō ra, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa ē, e ʻere ʻoia i te hōʻē mea hāmanihia. Tē vai ra ia terā mau tiʻaraʻa, i mātāmua ra, tei pīhaʻi iho ʻoia i te Atua, i te Atua ra ʻoia, ʻo te Atua hoʻi ʻoia. E tae mai te parau nō te poieteraʻa, ʻoia atoʻa roto i te poieteraʻa. Teie nei, teie nā tiʻa piti atoʻa, hōʻē. Te Atua, ʻia parau ʻoia, ʻoia, faʻahiti ʻōna teie logos, ʻia, e terā parau, e terā taʻo, te ʻīrava mātāmua te roto, e ʻo te Atua iho ia, ʻo Ietu, te reira atoʻa ʻoia te mea hāmanihia ai. E te mātāmua ra, ʻaita e ʻōmuaraʻa i mātāmua ra, ʻaita e ʻōtiʻa, ʻia parau nei vau nō ʻĀtamu, tē vai ra tōna haʻamataraʻa. Te taime ʻoia i hāmanihia ai i roto i te rapa fenua, haʻapūai i te aho ra, te reira tōna haʻamataraʻa. ʻĀreʻa rā tō Ietu mātāmua ra, ʻaita e tau. E te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou, te hanahana o Ietu Metia i niʻa i terā tiʻaraʻa Atua. E tiʻaraʻa Atua tō Ietu. E ʻere nā te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai nei, nā te ʻevaneria e haʻapāpū mai nei. E ʻua ʻite mai tātou i roto i te tuatāpaparaʻa, e toa te maʻiri aʻe nei, i roto i te puta Mareto, te mau tiʻaraʻa, te mau ʻohipa tā Ietu i rave, e nehenehe ʻōna e parau ē, ʻo vau, pane ora, nehenehe ʻōna e faʻaʻamu. E ʻo vau te mea, ʻo vau te ʻūputa, e ʻoia te rāveʻa nō te tomoraʻa i roto i te Atua Metua, te parau nō te ora mure ʻore. ʻO vau, ʻo vau, e te tahi atoʻa parau tā Ietu i faʻahiti i te ʻore fāriʻihia te mau Pharisea, hou ʻAparahama, i vai na vau. Teie nei, e haʻamataraʻa tō ʻAparahama, mea hou ʻAparahama, ʻaita ʻAparahama i fānauhia mai, i vai na vau. E aha atu ai ia tā tātou tātararaʻa, mea pāpū maitaʻi. I roto i te reira manaʻo, e Philip, tē faʻaʻite mai ra te hanahana paʻi o Ietu. E ʻere, ʻaita te taʻata nehenehe e haere e tātara i te reira, e hinaʻaro tātou e ʻimi i te tahi mau rāveʻa, nō te haʻapeʻapeʻa, haʻafifi i te tupuraʻa. Tātou ia te taʻata terā e hahi ē. E te manaʻo tūrori ia te reira e haere mai ra, e faʻahapa i te ʻevaneria tā Ioane pāpaʻi. E te piti o te manaʻo o tā tātou i ʻite mai, i roto paʻi ia terā ʻīrava 14, e parauparau rahi tātou, e te parau ra, riro mai ra te roto ei taʻata. Teie nei, terā roto, nō tātou i topa roto i te hara. ʻAhiri te taʻata i topa roto i te hara, e haere noa mai hoʻi Ietu, e tōna tiʻaraʻa Atua, e fārerei noa hoʻi ia ʻAparahama, e te huaʻai a ʻAparahama, ʻahiri ʻaita i topa roto i te hara. I te mea rā ʻua topa roto i te hara, e ʻua maʻiri hoʻi ʻAparahama. Nā hea paʻi e haʻamau i te faʻaara ia tātou? ʻUa tono mai te Pīpīria te parau, ʻua tonohia mai mau perofeta. Nō te faʻaararaʻa i te nūnaʻa taʻata nei, ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi i te Atua ra. ʻAita i faʻaroʻo. E tae roa i te hopeʻa, ʻua tono roa mai te Atua i tāna tamaiti, ia Ietu, e terā tiʻaraʻa Atua, ʻia riro roa mai i roto i te nātura taʻata, ʻia nehenehe ʻāparau i te taʻata nei. E nehenehe te taʻata ʻia faʻaroʻo, ʻia ʻite atu, e ʻia ʻite te mau ʻohipa e ravehia ra. ʻAita atoʻa ra te taʻata e fāriʻi. E terā ia tā tātou i ʻite i roto i te mau, terā nā hepetoma mātāmua, te mau manaʻo tūroriraʻa, faʻahaparaʻa, te ʻohipa tā Ietu e rave ra. Nō reira, te tahi ia tiʻaraʻa o tā tātou i ʻite, Ietu i haere mai i te fenua nei, i niʻa i tōna tiʻaraʻa ei taʻata, e tiʻaraʻa rahi tō Ietu. Tātou rā tei haʻafaufaʻa ʻore. Tātou paʻi tei ʻore e faʻaroʻo ia Ietu. ʻAhani te taʻata e faʻaroʻo, ʻahani te nūnaʻa ʻĀti Iuta i fāriʻi. Nō te mea, pēhea te nūnaʻa ʻĀti Iuta, nō te faʻaararaʻa i te parau nā te Atua, ʻia nehenehe te taʻata o te ao nei ʻia tātarahapa. ʻAita rā hoʻi, ʻua hinaʻaro te taʻata nei e rave atoʻa i te tiʻaraʻa o Ietu. ʻUa hōroʻa mai Ietu tāna mau ture, hinaʻaro te taʻata nāna e faʻanaho, ʻāreʻa te Fatu o te tāpati ra, haʻaturorihia i tōna manaʻo. Nō reira, teie te nātiʻaraʻa tō Ietu i mau mai, haʻapāpūraʻa ia tātou, tō te taʻata nei. E terā poroporo paʻi nō te ʻevaneria. ʻUa tae roa mai paʻi ia tāua i teie mahana. E te faʻaararaʻa teie tā te Pīpīria e hōroʻa mai nei, ʻia nehenehe mau taʻata tupu atoʻa i ʻite. ʻEita tātou nehenehe tāpeʻa nā tātou iho. Teie nei, taʻa ʻē noa atu te tahi tātararaʻa, te tahi faʻanahoraʻa, te tahi mau arataʻiraʻa. Tā te Pīpīria rā e hōroʻa mai ra, Ietu, tamaiti nā te Atua, faʻatāhinu e te Atua, riro mai taʻata, e faʻaora nō tātou i teie mahana nei. Te haʻapiʻiraʻa ia tā tātou e rātere i roto i te hepetoma. Māuruuru. Te manaʻo ʻōmuaraʻa, te taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, inanahi atoʻa ra, ʻua faʻahaʻamanaʻo na tātou i roto paʻi i teie tātararaʻa. ʻO Ietu, tōna tiʻaraʻa Atua, ʻua haere roa mai i ō te taʻata nei, ʻua riro atoʻa i taʻata. Parau mau, e ʻere te mea ʻōhie i fāriʻi, e aha e faʻaruʻe ia ʻōna i tōna tiʻaraʻa Atua, ʻua haere mai, parau tātou ē, ʻia au i tā te Pīpīria, ʻua vai noa terā nātura, ʻua ʻahu rā ʻōna i te ʻahu, tei hōroʻahia ia Atamu, parauhia ai ē, ʻo ʻoia te piti o te Atamu i faʻaauhia ai e Pauro i te reira faʻaauraʻa, ʻua haere roa mai i ō tātou nei, ʻua fāriʻi ānei te taʻata i te reira mea, i te reira parau? Terā ia tā tātou i ʻite ra i roto i te pene 3, ʻia au te mau faʻaauraʻa e hōroʻahia ra e Ioane, e tē vai ra te feiā, ʻia fāriʻi te mau taʻata, ʻeita rātou e faʻahapahia. ʻO tei ʻore rā e fāriʻi, e faʻahapahia ia rātou. ʻO tā Ioane ia e parau ra. Tei faʻaroʻo iāna ra, e ʻore ʻoia e faʻahapahia. E te tahi pae, i roto i te pene, i roto i te ʻīrava 18, tei ʻore i faʻaroʻo iāna ra, ʻua faʻahapa-ʻē-hia ana ia. ʻOia, ʻaore i faʻaroʻo i te iʻoa o te Tamaiti fānau tahi a te Atua ra. ʻUa ʻite tātou, ʻia taiʻo tātou i te pāpaʻiraʻa a te ʻEvaneria, ʻua fānau, ʻua tō mai ʻo Maria mā te, ʻua tupu te hōʻē temeio. E ʻere te fānauraʻahia mai o Ietu, mai tei mātauhia. Te parau ra ʻo Maria i teie merahi, nā hea vau e nehenehe e fānau, ʻaita vau i ʻite i te taʻata, ʻoia hoʻi, ʻaita vau i taʻoto aʻenei i te taʻata, nā hea ia vau e fānau ai? Te parau ra te merahi ia Maria ē, ʻeiaha ʻoe e haʻafifi, nā te Atua te reira fānauraʻa. Pārahi mai te Vārua, ʻua tō mai ʻo Maria ʻua fānau mai. ʻOia anaʻe, ʻo Ietu anaʻe, tei fānau mai i teie nei ao, i roto i te reira faʻanahoraʻa. ʻAita atu taʻata e nehenehe e fānauhia mai i roto i teie nei ao, mā te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi i roto i tōna oraraʻa. E ʻua ʻite atoʻa tātou inanahi nei, parau paʻi nō te māramarama e te taeaʻe Anselme, tē faʻahiti ra paʻi tātou i te parau nō te māramarama. Nō te mea, te tiʻaturiraʻa, tei roto atoʻa i terā parau o te māramarama, i roto i te ʻīrava 21 i te pene 3. ʻO tei haʻapaʻo ra i te parau mau ra, e tae mai ia i te māramarama ʻia ʻitea maitaʻihia. ʻO tei mau i te parau ʻino ra, ʻaore ʻoia e hinaʻaro i te māramarama. E ʻere te tahi. E ʻimi ia tātou i te reira māramarama. E ʻimi ia tā māramarama, e taua māramarama ra, te parau nei tō ʻoe māramarama, teie nei ao. Teie nei, nō tātou rā i teie mahana nei, ʻaita tātou i ʻite vau e nei a Ietu, tei roto ia tāna pāpaʻiraʻa mau, tāna vaiihoraʻa mai, mau haʻapiʻiraʻa, e ʻia au atoʻa ia terā manaʻo tā Tāvita e parau ra ē, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae. E tiʻarama hoʻi i tōʻu nei haereʻa. Tē riro noa nei ā te parau nā te Atua, nō reira, tē vai mana noa ra ia te parau nā te Atua. Teie nei, tae noa mai i teie mahana, tē vai nei te feiā e haʻafaufaʻa ʻore ra te parau nā te Atua, e ʻite ia tō rātou ʻere i muri iho. E ʻāreʻa rā ʻo tē mau pāpū i te parau nō te ʻevaneria, tē tupu noa ra. ʻImi noa tō teie nei ao te mau mea nō te tāpoʻi paha te māramarama ʻia ʻore ʻōna ʻia hihi mai, tē haere noa ra, tē māhū noa mai ra te māramarama o teie nei ao. Teie nei hōʻē manaʻo atoʻa tāʻu e hoʻi mai ra te Philip, ʻia ʻoe e faʻahiti ē, te fānauraʻahia paʻi nō Ietu, te parau nō te fānauraʻa o Ietu, e faʻanahoraʻa temeio paʻi ia. Nō reira, fānauraʻahia mai Ietu i teie nei ao, i roto i terā nātura tō Atamu, hou te hara tae mai ai. E riro atu paʻi terā ʻīrava mātāmua, i vai na te roto i mātāmua ra, ia, i te ʻīrava 14, riro mai ra te roto i taʻata. Terā roto, Ietu roto tōna nātura Atua ra, riro ra mai ʻōna i taʻata, ʻeiaha roto i tō tāua nātura hara. I roto rā terā nātura tō Atamu, hou ʻōna ʻa topa i roto i te hara. E te reira te vāhi e taʻa ʻē Ietu ia tātou. Teie nei, ʻaita i roto tō tātou nātura hara, Mea fifi. Mea fānauraʻahia mai Ietu, roto i terā nātura tō Atamu, ʻaita i rave i te hara. Tē vai ra te hanahana o te Atua i niʻa iho. E nō reira, te parau ra, tā tātou ʻīrava, te māramarama paʻi. Nō reira, te hanahana o Atamu, hou ʻōna ʻa topa i roto i te hara. ʻAita ʻōna i ʻite i tōna vāhi tahaʻaraʻa. ʻOia. Hiroʻa taʻa ʻē roa tōna. Teie nei, i roto i te reira nātura, ʻo Ietu te fānauraʻahia mai i te fenua nei, e te nātura ia o Ietu, tāna i mau, tāmau noa e tae roa atu i tōna pohe i te tātauro. Teie nei, terā Ietu i faʻatātaurohia. Terā ia Ietu, roto i te huru o te taʻata nei, roto i terā nātura o te taʻata ʻo Atamu, hou ʻoia ʻa topa i roto i te hara. E, nā te reira tiʻaraʻa tō Ietu, terā hanahana tō Ietu, roto i te nātura taʻata, hou ʻa topa i roto i te hara, tā te taʻata i faʻatātauro. E nō reira, te hanahana o Ietu, e ʻite tāua i roto i te tuatāpaparaʻa i teie mahana, terā ia hanahana e faʻahitihia i roto i te pene 17, terā hanahana tō Ietu, roto i te nātura taʻata, ʻaita e rave i te hara, te faʻahanahana atoʻa i te Atua. Nō reira, mau ʻīrava ia muri mai tā tāua e ʻite mai. Nō reira, nō te parau ra, nō te hanahana, te ʻanaʻana, te māramarama o Ietu, e māramarama hoʻi ia. Nō te mea ʻaita i te hara. E, ʻo Ietu, ʻaita ʻōna i rave i te hara. E pari nei te taʻata, ʻua hape ʻoe i terā, ʻua hape ʻoe i terā, mea ʻo ʻōna iho te māramarama o teie nei ao. Nāna i tūrama ia tātou. ʻEiaha nā tātou e haʻapiʻi atu iāna, nā hea rā e haʻapaʻo i terā ture, nā hea e haʻapaʻo i terā tāpati. ʻO ʻōna te hanahana, te māramarama o teie nei ao nō te tūramaraʻa. Tātou rā te taʻata nei, tē ʻimi nei tātou te faʻaturoriraʻa i te parau nō Ietu. Nō reira, mea faufaʻa rahi atoʻa tātou i terā paʻi ʻīrava, e riro mai ra te roto ei taʻata. Terā nātura tō Ietu i te haere mai i roto i te taʻata nei, tō Atamu ia nātura, hou ʻoia ʻa topa i roto i te hara. Hou ʻoia ʻa hema ai te haʻavare a te teni. E mea faufaʻa rahi ia tātou i ʻite. ʻAita Ietu i rave i te hara. Māuruuru maitaʻi, e te Anselme, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai. Nō te mea, mea faufaʻa roa te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. E, tē vai ra te tahi manaʻo hopeʻa, hou tātou e rave mai tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi, nō te mea hōʻē noa tumu parau, te parau nō te hanahana o te Atua, tei faʻahiti aʻenei e tō tātou taeaʻe Anselme. Tē vai ra terā manaʻo paʻi tā tātou i tuatāpapa inanahi nei, terā i roto i te Iakobo i te pene 2, ʻīrava 19. ʻUa tiʻaturi te mau temoni, e ʻo Ietu, Tamaiti nā te Atua. ʻĀmene. E aha atu ā paʻi ia tātou i teie mahana. Te mau temoni, ʻo rātou teie ʻenemi nei i te taʻata, i roto i te oraraʻa o te taʻata, mai te taime i tītirihia mai ai rātou i roto i teie nei, hurihia mai i roto i teie nei ao. E tae roa mai ia tātou nei i teie mahana. E tē vai noa ra, te reira mau merahi ʻino, vārua ʻino, e rave nei tā rātou faʻanahoraʻa. ʻUa tiʻaturi rātou ʻo Ietu, Tamaiti nā te Atua. Terā te parau, e au ia tātou ʻia tāpeʻa maitaʻi, e ʻere ānei te taeaʻe Anselme, te parau paʻi nō te tiʻaturiraʻa. Mai tā ʻoe i tātara aʻenei, e au tō tātou tiʻaturiraʻa ʻia niuhia i niʻa ia Ietu, ʻo Ietu anaʻe, e aha te manaʻo? ʻOia, mea pāpū mai te reira vāhi. E roto terā ʻīrava tā e faʻahiti ra roto i Iakobo, pene 2 i te ʻīrava 19, ʻua faʻaroʻo te mau, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te parau hōʻē, ʻua faʻaroʻo paʻi, ʻua ʻite paʻi te mau temoni. Mea, tō rātou ʻiteraʻa, ʻua rurutaina rātou. Nō te mea ʻua ʻite rātou teie te mana rahi aʻe. E tāua te taʻata nei. Tē fāriʻi ra nei, tē ʻite atoʻa ra nei tāua ē ʻo Ietu, e Atua ʻoia, ʻua haere mai roto i te nātura taʻata. E aha paʻi tō tāua faito? ʻUa riro ānei parau ʻoaʻoa nō tāua? Mai tā Ietu i haere mai nō te faʻaora ia tāua. Nō te mea rā tē rurutaina ra, tē tapitapi ra, e aha rā ia tō faito? Tei terā pae mau ia. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa, māuruuru, e Philip, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai terā ʻīrava. E rurutaina, e ʻoaʻoa rā tātou, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē faʻaora nō tātou. E ʻua rave tō tātou faʻaora, te mau rāveʻa atoʻa, mau ʻohipa atoʻa, tae roa i te hopeʻa. Tā tāua nō te toeraʻa, auraro anaʻe, faʻaroʻo anaʻe, e haʻapaʻo anaʻe tāna e parau mai. Nā te Atua tātou tauturu, ʻeiaha tō tātou pūai. Mea paruparu anaʻe tātou, nō te mea, tō tātou ʻenemi, terā tiaporo. Mea pūai ʻōna, mea pūai ʻōna, mea ʻaravihi ʻōna te faʻaturori ia ʻoe. Tei ia tātou ia te faʻaitoitoraʻa. E haere anaʻe i te māramarama. ʻO Ietu te māramarama o teie nei ao. Nō te tauturu ia tātou. Te tahi manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi terā, tē ʻiriti ra tātou i tā tātou tumu parau. Tumu parau hopeʻa nō teie hepetoma. ʻIa nehenehe atoʻa teie mana. Nō te mea, e tuatāpapa tātou i te parau nō te hanahana. Hanahana o Ietu. Te hanahana o Ietu. E rave mai tātou ʻĪrava tautururaʻa ia tātou, i roto i te Ioane i te pene 17, te ʻīrava mātāmua tae roa atu i te ʻīrava 5. Taiʻo atu vau, e oti ana, hoʻi mai tātou i te tātararaʻa o terā ʻīrava i muri aʻe i terā ʻīrava. ʻIa faʻaoti aʻera Ietu i teie nei parauraʻa, ʻua nānā aʻera ʻoia i tāna mata i niʻa i te raʻi, nā ʻō atu ra, e taʻu Metua, ʻua tae i te ora. ʻA haʻamaitaʻi i tō tamaiti, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa hoʻi tō tamaiti iā ʻoe. ʻUa hōroʻa mai hoʻi ʻoe i te mana nōna i te taʻata atoʻa nei, ʻia hōroʻa atu ʻoia i te ora mure ʻore i te feiā atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nōna ra. Teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra, e iā Ietu i te Metia i tā ʻoe i tono mai. ʻUa haʻamaitaʻi au iā ʻoe i te ao nei, ʻua oti iāʻu te ʻohipa tā ʻoe i hōmai nāʻu e rave ra. E teie nei taʻu Metua, e haʻamaitaʻi mai ʻoe iāʻu i mua i tō aro na, i te maitaʻi nōʻu, iā ʻoe, hou teie nei ʻia ora. Mea rahi te mau manaʻo e te taeaʻe Sam i hōroʻahia mai ra. E aha te tahi manaʻo ʻiritiraʻa i roto i te taiʻoraʻa i roto i te pene 17, mai te ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 5? ʻOia, ʻoia mai, taeaʻe Philip, māuruuru. ʻĪrava 1, ʻia faʻaoti aʻera Ietu i teie nei parauraʻa ra, ʻua nānā aʻera tōna mata i niʻa i te raʻi, nā ʻō atu ra, e taʻu Metua, ʻua tae i te ora. E haʻamaitaʻi ʻoe i tō tamaiti, ʻia haʻamaitaʻihia, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa hoʻi tō tamaiti iā ʻoe. I roto i terā ʻīrava mātāmua, nā, terā paʻi parau, ʻua tae i te ora. Nō te haʻamaitaʻiraʻa. Teie nei, te tahi noa faʻahaʻamanaʻoraʻa, te taime paʻi mātāmua e faʻatupu ai Ietu i tāna temeio. Terā uaina, terā pape, te uihi uaina. Te taime ra te metua vahine o Ietu i parau atu ai mai terā, ʻaita e uaina faʻahou, ʻua ʻere paʻi te uaina. Te tahi manaʻo, te tahi manaʻo tā Ietu i parau atu ai. E aha paʻi tā ʻoe iāʻu nei, mea, ʻaita e tae tōʻu hora. Amen. Nō reira, teie rā te mea roto, e mea rahi atu ā te mau hiʻoraʻa, teie rā tāʻu e haʻamanaʻo ra, te parau a Ietu, ʻaita e tae te hora. ʻĀreʻa rā teie roto i te pene 17, te parau ra, ʻua tae te hora. E aha taua hora ra, e aha te ʻohipa e tupu? Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, te pae hopeʻa te ʻīrava mea, e taʻu Metua, ʻua tae te hora. ʻA haʻamaitaʻi i tō tamaiti, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa hoʻi tō tamaiti iā ʻoe. Mea ra, hōʻē te ʻohipa e tupu roto i te Atua Metua, e iā Ietu i te fenua nei, roto i terā nātura taʻata hara ʻore, ʻua tae te hora. E aha paʻi ia taua hora ra, e aha te mau ʻohipa e tupu ra. E ʻite mai tātou i muri mai, te taime ia tā Ietu e fāriʻi ra. Muri mai, te pohe tātauro ia. Nō reira, mea rahi te mau hiʻoraʻa i ʻō nei, te manaʻo tō e taeaʻe Philip. Mea terā te manaʻo mātāmua tāʻu e ʻite mai ra i ʻō nei, ʻua tae te hora, tē haʻapāpū ra Ietu, mai teie atu taime, e ʻohipahia ia nō terā faʻaotiraʻa tā rāua roto i te Metua. E ani ra ʻo Ietu te haʻamaitaʻi a tōna mea, a te Atua Metua, e nehenehe atoʻa te tamaiti ʻia haʻamaitaʻi atoʻa. Teie nei, tē vai ra ia hōʻē faʻaauraʻa, tē vai ra hōʻē ʻōpuaraʻa, e faʻanahoraʻa ʻohipa tā rāua i feruri ʻāmui, e tē tae ra i te hora, e tupu te reira i te. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau, te reira te manaʻo, tē turu atoʻa ra tōʻu manaʻo i niʻa, tē haere atoʻa ra te manaʻo i niʻa i tā ʻoe tātararaʻa, nō te mea, teie taua hora ra. E tūʻati ai te parau i roto i te Ioane i te pene 1 ʻīrava 3. E te parau ra paʻi terā ʻīrava ē, te mau mea atoʻa ʻo tei poietehia nāna, e ʻaore roa e mea ʻaita i poietehia e ana. ʻAita i hāmanihia e ana. Terā, ʻua tūʻati te parau, tā tātou ia, terā te hanahana o te Atua. ʻUa haere taʻata mai, ʻaita rā e, tē vai noa ra terā mana. ʻAhiri ʻo Ietu i faʻaʻohipa i te reira mana, ʻaita e faʻehau e nehenehe e tiʻa i mua iāna e te taeaʻe Sam. ʻAhiri ʻo Ietu i faʻaʻohipa i terā mana, ʻaita rā, ʻua faʻaea taʻata noa. ʻOia, mea pāpū mai te Philip, e haʻamanaʻo atoʻa na e tāua, roto i te māne. E? Hōʻē taime, e toru taime Ietu i te pureraʻa. E taʻu Metua, e tiʻa iā ʻoe te mau mea atoʻa. E tiʻa nei ʻoe e faʻaātea i teie nei ʻāua. ʻEiaha rā tōʻu hinaʻaro, tō ʻoe hinaʻaro. Teie nei, e ʻite roto terā manaʻo, e hōʻē faʻaauraʻa tā rāua e rave, e rave ʻāmuihia. Mai teie taime ra, Ietu roto i terā, e roto paʻi i te māne, roto terā nātura taʻata tāna, tē ʻite ra ʻōna terā fifi e tae mai ra, nō te parau nō tōna faʻatātauro ra. Tē teimaha mai ra, tē huruhuru ra te ʻāʻau, ʻoia tē ʻore i ʻite. ʻoe tē ʻore e, teie nei, i roto i te reira tāparuraʻa tā Ietu, tāʻu Metua. E tiʻa iā ʻoe mau mea atoʻa, e tiʻa iā ʻoe tātaratara ʻāua. E aha rā te hopeʻa i muri mai. Te pohe o te taʻata nei, mea pāpū atoʻa ïa. Teie nei, ʻia tiʻa rā tō ʻoe hinaʻaro i te Metua. Tā tāua e faʻaoti, tā tāua e rave, ʻia tiʻa tō ʻoe hinaʻaro. Nō reira, e toru taime Ietu i pure ra. E te tahi vāhi atoʻa e tāpeʻa mai terā, te taime, terā hepetoma. ʻAita te Atua e pāhono. Vai noa paʻi ʻoe i roto i te manaʻonaʻo ïa, e aha rā ïa. Teie nei, tē ʻite ra paʻi ʻoe, tē ʻāfaʻi ra ʻoe i te vāhi haʻapoheraʻa. ʻAita e pāhonoraʻa e tae mai, huruhuru te ʻāʻau, peʻapeʻa. E te parau ra, ʻia tae mai te hau o Ietu, e hau pūtoto. Toto. Faito rahi terā, terā hepohepo, terā uru puʻupuʻu, stress, roto i te taʻata nei, terā ïa te mea. E, ʻua ʻite atoʻa tātou te tahi taime, e rave tātou te tahi mau ʻohipa tiʻa ʻore riʻi. E, haʻamata na e ʻimi e tae te hau. Teie nei, ʻo Ietu atoʻa, roto rā i te tahi faito teimaha mau, tae mai te hau pūtoto. Nō reira, tē ʻite ra terā manaʻo, mea rave hōʻē paʻi tō rāua manaʻo. Nehenehe Ietu parau, ʻaita ʻoe hinaʻaro ʻua haere, faʻaea. Pāpū atoʻa iāna te parau nō tō tātou oraraʻa taʻata hara nei, ʻua oti atoʻa ïa, mea mau pauroa ïa. Mea ʻāreʻa rā ʻua faʻatāpeʻa Ietu haere roa i te hopeʻa. E tae atoʻa i niʻa i te tātauro, ʻo Ietu paʻi nei tātauro, te tahi pure atoʻa tāna, tāʻu Metua, e tāʻu Metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu. ʻAita atoʻa e pāhonoraʻa. ʻAita te Atua e pāhono mai, mai terā te faʻanahoraʻa, e faʻaitoito, ʻaita e pāhonoraʻa. E tīaʻi hoʻi ʻia tae roa i niʻa i terā faito. E teie ïa parau nō te Ioane pene 17, ʻia ani ra, ʻua tae i te hora. Tē fātata mai ra terā hora. Nō reira, te manaʻo e Philip, e rātereraʻa, e nehenehe paʻi te rātereraʻa ʻōhie, e rātereraʻa, e ʻāpiri haʻo teie tā Ietu e tomo nei, e tae roa atu i te pohe tātauro. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau. Nō te mea, te taime o Ietu e manaʻonaʻo ai i tōna parau, tōna huru taʻata i roto i te ʻō ʻĒtene, manaʻonaʻo atoʻa ʻōna ia tātou. Terā ïa ʻīrava tā tātou i tātara inanahi nei. Ioane te pene 3 ʻīrava 16. ʻĀmene. E au e, tē hinaʻaro ra ʻo Ietu, te teimaha ra tei hopoiʻa. I roto rā i te reira teimaha tē ʻite mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. Teie matahiti, i teie hora, tā tātou e paraparau nei, tē ʻite mai ra ia tātou. Parau Ietu ʻaita vau e nehenehe e faʻaʻore i teie ʻōpuaraʻa. Nō te mea, tē vai ra te mau taʻata. Tē vai ra ʻoe, tē vai ra vau, tē vai ra ʻo Sam, tē vai ra tātou pāʻatoʻa. ʻUa ʻite ātea ʻo Ietu, terā ïa tā tātou e tūʻati, terā ʻīrava mātāmua, te pene, te ʻīrava 3, pene 1. I reira tātou i te tūʻatiraʻa, e te ʻīrava 14. I riro mai te roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai iō tātou nei. Māramarama tātou i terā parau. Te Atua, nāna i poiete i te mau mea atoʻa, ʻua faʻaoti rā te Atua, e pou mai iō tātou. Tē ʻite ra tātou i terā hanahana, tē tūʻati ra terā hanahana. Roto i te ʻohipa tei ravehia e ana, te riroraʻa mai ei taʻata. E ʻua ʻite mātou i tōna hanahana. Terā tō hanahana ra. Mai te hanahana e au i te tamaiti fānau tahi a te Metua ra. ʻUa ʻī i te maitaʻi e te parau mau. Terā parau ē, i te tamaiti fānau tahi a te Metua ra, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, e aha mau na tōna ʻatiraʻa i tōna Metua. I te parau mau, te Atua Tamaiti, hōʻē ā faito e te Atua Metua. Hōʻē ā faito e te Atua Vārua Maitaʻi. ʻUa tūʻati noa rātou. ʻIte roa ia tātou ʻia tātara, nō te mea, ʻaita e taʻo i roto i tō tātou reo taʻata, nō te haʻamāramarama, ʻia rahi atu ā tō tātou ʻite i roto i teie parau, te parau nō te toru tahi. Mea pāpū rā teie parau. I roto i te ʻīrava 14, ʻua hōʻē te Atua i roto i teie ʻōpuaraʻa. Terā tiʻaraʻa Atua, i vai na, pēhea hoʻi tōna Metua. E ʻoia iho, tei hāmani i te mau mea atoʻa, ʻīrava 14 e haere mai. Faʻaʻite ia tātou i tōna hanahana. E aha te tahi manaʻo, te taeaʻe Sam? ʻIte paʻi tātou i te faʻahiahia te ʻohipa, te ʻōpuaraʻa a te Atua. Mea pāpū maitaʻi, i te reira mau manaʻo, nō te mea, parau nā mua roa te Philip, tā te Pīpīria e parau mai ra. E mea feruri noa hia, teie nei, e turu ra atoʻa i terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra, i roto i te ʻīrava 2. Ioane pene 17 te ʻīrava 2, nā ʻō ra, ʻUa hōroʻa mai hoʻi ʻoe i te mana nōna, ʻoia hoʻi, nō te tamaiti. Ietu i mea, ʻua hōroʻa mai ʻoe te Atua Metua i te mana nōna, ʻoia nō te tamaiti, i te taʻata atoʻa nei. ʻIa hōroʻa atu ʻoia i te ora mure ʻore, i te feiā atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nōna ra. Teie nei, ʻua tae te hora. E aha te hora, hōroʻa mai ʻoe te mana, roto i te tamaiti, ʻia nehenehe ʻōna, te mana nōna, i te taʻata atoʻa nei. Nō te hōroʻaraʻa, nō te taʻata atoʻa nei, te aha, ʻia hōroʻa atu ʻoia i te ora mure ʻore, i te feiā atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nōna ra. Teie nei, terā ia roto i te ʻīrava pene 3 ʻīrava 16, ʻia aroha mai te Atua tō te ao, rāua toʻopiti atoʻa te roa, terā fānau, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. ʻUa tae te hora i teie nei, te Atua hōroʻa mai ʻoe i terā mana, roto i tā ʻoe tamaiti, ʻia nehenehe ʻoia, ʻo Ietu, ʻia hōroʻa atoʻa mai terā ora. E ora mure ʻore. Tō tātou nei, tūʻati roa i roto i terā manaʻo tā e faʻahiti ia rua nei. Teie nei, te tumu Ietu i haere mai ai, tē ʻite ra tātou terā fānaʻo, tē ʻite ra tātou terā maitaʻi. E riro paʻi tātou nā mea, e nā hea paʻi e roaʻa ai. Mea nā roto i te faʻaroʻo, nā roto i te tiʻaturiraʻa, e nā roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, e nā te parau nā te Atua e arataʻi ia tātou, terā mahana e terā mahana. Teie nei, haʻamanaʻo atoʻa ra vau te parau a te ʻorometua Herehia i ananahi nei, ia. ʻUa mau roa terā i te ʻuhiri, ʻeiaha noa atoʻa tātou i roto noa i te parauparauraʻa noa. Te vaha noa e paraparau noa ai, e au ra i faʻaʻohipahia, e ʻia rave roa atoʻa i te reira. Nō te mea te parau i roto i te ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 3, e ao tōna, tō te taiʻo, tō te faʻaroʻo, e hau atu, te haʻapaʻo i taua parau ra, ʻua fātata hoʻi te tau. Teie nei, e riro atoʻa paha tāua teie nei, nehenehe e parau atu, ʻua tae atoʻa i te taime, nō tātou nei, ʻia fāriu ia Ietu ra, teie tā Ietu e ʻohipa e rave ra nō tātou. ʻUa tae te hora, roto paʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ʻua ineine ʻoia nō te hōroʻa i te parau nō te ora mure ʻore, nō te taʻata atoʻa e fāriʻi. Te taʻata, te parau mai te ʻīrava, ʻia hōroʻa atu ʻoia i te ora mure ʻore, i te feiā atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nōna ra. Teie nei, tē vai ra te feiā e faʻaroʻo, te tiʻaturi atu ia Ietu, e fānaʻo ia i taua ora ra. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia. Nō te mea, ʻeita hoʻi te parau a te Atua e hahi, e hape. E tūʻati hoʻi tōna manaʻo, i te parau tā te Atua e faʻahiti mai ra. I faʻahiti aʻe nei ʻoe i nā ʻō nei te parau nō te hora. ʻUa tae te hora. Te reira te tahi parau, e au ia tātou i tāpeʻa maitaʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa hopeʻa. Nō te mea, mea rahi te taime tō Ietu i parauraʻa ē, ʻua tae te hora, ʻaita e tae te hora. Tē vai ra te ʻīrava i roto i te Ioane te pene 7, ʻīrava 30. ʻUa ʻimi ihora rātou i te rāveʻa e haru iāna. ʻUa ʻite tātou i te ʻāʻamu, ʻua tuatāpapa na tātou i te ʻEvaneria a Mareto, e te ʻōmuaraʻa tātou i te tuatāpaparaʻa i te ʻEvaneria a Ioane, e ʻua ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa, e te mau faʻatere, nō te faʻaroʻo i terā tau, nō te haʻapohe ia Ietu, nō te mea, tē tano noa ra tāna parau i niʻa i tō rātou haʻapaʻo ʻore. ʻUa ʻimi ihora rātou i te rāveʻa e haru iāna. ʻAore rā e taʻata i rave noa atu te rima i niʻa iāna, nō te mea, ʻaore ā i tae i tōna hora. Tē māramarama atoʻa ra ia tātou, ʻia faʻahiti tātou i te parau nō te pohe o Ietu, e ʻere nā te pohe i haere mai e tiʻi ia Ietu. ʻUa tae rā i te taime e au ai te parau i tohuhia ʻia tupu, ʻua hōroʻa Ietu i tōna ora. Manaʻo faʻahou mai ia tātou i teie taime, tā tātou e paraparau ra i te 18 nō ʻAtopa 2024, 35 maʻiri i te hora 10, ʻua haʻamanaʻo mai ia tātou. I te taime tā tātou e paraparau ra, ʻua faʻaroʻo Ietu i terā reo, tō tātou atoʻa. ʻUa haʻamanaʻo ia tātou, nō reira, ʻaita e tae i tōna hora, ʻua tae rā i te hora, e te hora, teie e vauvauhia atu nei teie parau, terā atoʻa terā hora. ʻUa tae i te hora, e au ia tātou ʻia faʻaroʻo, ʻia haʻapaʻo, e ʻia faʻatupu i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie, mea rahi tātou e manaʻo nei e ʻere te mea ʻōhie. Māua atoʻa, e piti e parau atu nei, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie. E vaiiho rā, nā te mana o te Atua e arataʻi. E māere tātou. ʻUa ʻite au i tōʻu parau. ʻAita e taʻata e nehenehe e tātara ʻē atu i tōʻu parau, ʻua ʻite au. ʻUa ʻite au mea nāhea vau i te haereraʻa mai. ʻUa ʻite au i te oraraʻa tāʻu i ora. ʻUa ʻite atoʻa rā vau te tauturu a te Atua i te tauiraʻa i te oraraʻa. Nehenehe e tupu i roto i te oraraʻa o te mau taʻata. Terā ia, ʻia tae te hora, e tupu iho ā, mai te peu ē ʻaita e tupu, faʻaitoito nō te mea, tē vai ra te hora tā te Atua i faʻataʻa nō tātou tātaʻitahi, e te taeaʻe. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru taeaʻe Philip, ʻoia mau ā, tā te Pīpīria hinaʻaro e faʻaara mai ia tātou. Nō reira, ʻaita atu ia manaʻo, haere tātou i te ʻīrava muri mai. Te reira. I roto i te ʻīrava 3, te tahi atoʻa ia haʻapāpūraʻa tā Ietu hinaʻaro e tāpiti faʻahou nei te hōroʻa mai nō tātou. ʻĪrava 3, tē nā ʻō ra, nā mea, i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, ʻia hōroʻa atu ʻoia i te ora mure ʻore, i te feiā atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nōna ra. I roto i te ʻīrava 3, nā ʻō ra, teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra. Nō reira, e faufaʻa rahi nō tātou, ʻia ʻite tātou ʻo vai te Atua mau. I te mea teie mahana, ʻua rau te Atua e haʻamorihia nei. ʻUa rau te mau haʻamoriraʻa e ravehia nei, e ʻua rau atoʻa te faʻanahoraʻa e ʻitehia nei. Tā te Pīpīria rā e hinaʻaro e faʻaʻite mai ia tātou, teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra. E iā Ietu, te Metia, tā ʻoe i tono mai. ʻIa fāriʻi ana rāua toʻopiti atoʻa, ʻia fāriʻi hōʻē, ʻaita e fāriʻi te tahi, mea pāpū maitaʻi, ʻia ʻite rātou iā ʻoe te Atua mau ra, e iā Ietu, tā ʻoe i tono mai ra. Teie nei, ʻo Ietu, tē haere fātata roa mai i roto ia tātou te taʻata nei, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite atu iāna, e nā roto iāna, ʻite atu ai tātou, teie maitaʻi tā Ietu i hōroʻa mai ra, nō ʻō roa mai te Metua ra. Teie nei, ʻaita paʻi rāua e rave taʻa ʻē te tahi, mea hau aʻe vau, mea rahi aʻe mea, mea rave ʻāmui rāua i te ʻohipa, mea rave ʻōtahi. ʻĀmui e rave ʻōtahi, rave hōʻēhia, roto i te manaʻo, roto i te feruriraʻa, roto i te faʻanahoraʻa, e tae roa atu i roto i te faʻaʻohiparaʻa. Teie nei, parau paʻi tātou e te Atua. Terā taime māuiui e Ietu nei i te tātauro. ʻAita e ʻoaʻoa ra te Metua. Te Atua ra, mai te mau metua atoʻa ia tātou te taʻata nei, e te peu ʻite tātou, tā tātou tamariʻi haʻamāuiuihia, māuiui ʻo te ʻāʻau. Te Atua ʻo te ʻoto roto i terā taime i pohe ai Ietu. Nō reira, terā ia te hiʻoraʻa tā te ʻīrava 3 nehenehe e hōroʻa mai nō tātou. ʻOia mau e. ʻIa fāriʻi tātou pāʻatoʻa i te Atua mana poiete, e ʻo Ietu e mana poiete noa, rāua ʻāmui i te raveraʻa i te ʻohipa. E te Vārua Maitaʻi atoʻa rotopū ia rātou i te rave ʻāmui i te ʻohipa. E aha atu ai tā tātou feruriraʻa? Tē ʻite ra paʻi tātou ē, te faʻahiahia o te puta tā Ioane e pāpaʻi ra. Nō reira te tumu parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma, te mea e vai ra, te ʻōmuaraʻa, e aha te manaʻo tā Ioane hinaʻaro ra e hōroʻa mai ia tātou. ʻIa pāpū tō tātou manaʻo i te roaraʻa o teie tuatāpaparaʻa, e tei niʻa iho tō tātou, ʻia mau tō tātou feruriraʻa, niʻa iho i terā Ietu, Ietu Atua, oraraʻa moʻa, te Atua mau, e ʻo Ietu, haere roa mai i ʻō te taʻata nei. ʻIa vai noa teie tūʻatiraʻa i nā mea e piti, tāna i rave, nō te mea ʻua haere mai ʻoia, e tātara i tō tātou oraraʻa. ʻIa haere tāua i mua i te taeaʻe, mai te peu e manaʻo faʻahou tō ʻoe i te ʻīrava 3. ʻAita, ʻaita, haere faʻahou ia tāua i te ʻīrava 4. ʻUa haʻamaitaʻi au iā ʻoe i te ao nei, ʻua oti iāʻu te ʻohipa tā ʻoe i hō mai nāʻu e rave na. E ʻite ā terā manaʻo hōʻē, terā manaʻo ʻōtahi. ʻUa haʻamaitaʻi au iā ʻoe i te ao nei. Nā hea Ietu te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua Metua? E hiʻo mai te tātou, ʻua haʻamaitaʻi au iā ʻoe i te ao nei. ʻO Ietu te parau nei, ʻua haʻamaitaʻi au iā ʻoe i te Metua, tō haere mai i te ao nei. E riro paʻi tātou, mea nā hea, nā te tamaiti e haʻamaitaʻi i te Metua? Te taime tā te tama, te taime Ietu e auraro ai te mau faʻaueraʻa tā te Metua i hōroʻa mai, terā te faʻanahoraʻa, terā te ʻēʻa, e terā te ʻohipa e au ʻia ravehia, tē haʻamaitaʻi ra ia tātou i te Atua. Teie nei mea tāua, Philippe, teie nei ʻo fānau tāua i te tamariʻi. ʻO pū mai tā tāua tamariʻi. Te aʻoraʻa tā tāua e hōroʻa i roto i tā tāua mau tama. ʻIa peʻe rātou i te reira faʻanahoraʻa, tē haʻamaitaʻi ra rātou i te Metua. Mai te peu e riro mai tā tāua tamariʻi e ʻōrure hau e hana atu. E tā tamaiti pērā Anselme. ʻAi te haʻapaʻo ra. Teie nei, teie ia manaʻo tā te ʻīrava 4 e hōroʻa mai. I nehenehe Ietu i parau, ʻua haʻamaitaʻi au iā ʻoe i te ao nei. ʻUa oti iāʻu te ʻohipa tā ʻoe i hō mai nāʻu e rave. Teie nei, ʻo Ietu ʻua haʻapaʻo ʻōna te parau a tōna Metua, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa. E ʻo taua parau atoʻa ra tei hōroʻahia mai, nō tāua, nō tātou atoʻa i te taʻata nei, ʻia nehenehe ʻia peʻe atoʻa, e ʻia haʻapaʻo anaʻe tātou i te reira. Tē haʻamaitaʻi ra tātou i te Atua. Teie nei, mai te peu e Te vai atoʻa ra faʻahaparaʻa, e ʻo ia i fāriʻi, ā. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe mai te tahi veʻa, ʻaita rā te hōhoʻa Teretetiano. ʻO vai tā rātou faʻahaparaʻa? Nā mua roa, vau Teretetiano, haʻapaʻoraʻa ʻore, mea e tae roa rā terā faʻahaparaʻa i te Atua. Amen. Nō reira, piʻihia tātou mau taeaʻe mau tuahine, i te tiʻaraʻa Teretetiano, ʻia ora tātou, nō te haʻamaitaʻi i te Atua, te haʻapaʻoraʻa i tāna parau, te peʻeraʻa i tāna faʻanahoraʻa. Ia Ietu atoʻa. Tā Ietu ia ʻohipa e faʻahiti ra, i roto i te ʻevaneria tā Ioane, tē faʻaʻite ra ʻo Ioane, te tiʻaraʻa, te haereʻa o Ietu i te fenua nei, ʻua rave i te mea maitaʻi, ʻua haʻamaitaʻi atoʻa i te Atua Metua. Māuruuru, e hiʻoraʻa atoʻa nō tāua, nō tātou i teie mahana nei, e tauturu atoʻa ra ia tātou mau taeaʻe Teretetiano, mau feiā faʻaroʻo, ʻia haʻapaʻo i te parau nā te Atua, tei roto ia tāna Pīpīria tātou i ʻite ai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, ʻua haere mai au, e ʻua rave au i te ʻohipa atoʻa tā ʻoe i hōmai iāʻu nei ʻia rave. Parau ʻo Ietu i te reira. ʻO here mā, i tō Ietu haereraʻa mai roto i teie nei ao, ʻaita ʻo Ietu i haere mai i terā tiʻaraʻa ariʻi. ʻUa haere mai, te taime ʻōna i fānauhia ai i roto i teie nei ao, e ʻere i roto i te fare maʻi, e ʻere i roto i te hōʻē vāhi e fānauhia ai te taʻata. Roto i te hōʻē vāhi e fānauhia mai ai te ʻanimara. Tē ʻite ra tātou i te haehaʻa. Terā tiʻaraʻa ariʻi tō Ietu, haere mai roto i teie nei ao, haere roa i pīhaʻi i te mau ʻanimara i te faʻaea, e fānauhia ai. Roto roa i te mau ʻanimara. ʻO vai Atua te nehenehe faʻaau, ʻaita e Atua. Haʻamanaʻo tātou i te taime tāmatahia ai ʻo Ietu i roto i te mētēpara. ʻĀfaʻihia ʻo Ietu i te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi ʻāfaʻi ia Ietu i roto i te mētēpara. Tē tāmata ra te ʻenemi iāna. I hōʻē taime ʻāfaʻihia ʻo Ietu i niʻa i te vāhi teitei roa. Te puʻuraʻa o te hiero. Tē nā ʻō ra ʻo Tātani ē, ʻua ʻite ʻoe terā, nāʻu. Mea teʻoteʻo atoʻa hoʻi Tātani ē. ʻOia atoʻa tātou, te tahi taime e taoʻa ana tātou, e parau hoʻi tātou ē, ʻua ʻite ʻoe terā e te Atua, nāʻu. E ʻere nāʻu. ʻUa teʻoteʻo ra ʻo Tātani, parau ra ʻōna. Nāʻu terā. Nōʻu terā mau hanahana. E te taime, ʻua tano riʻi atoʻa hoʻi tōna mea, nō te mea te mau hanahana o teie nei ao, nāna, e ʻere nā te Atua. Tē vai ra tā te Atua. Mai te peu ē, ʻua faʻanahohia te reira, nō te maitaʻi o te taʻata. Te mau mea rā e faʻanahohia, nō te maitaʻi noa, nō te hōʻē taʻata, e ʻere ia nā te Atua, e ʻāʻau teitei ia te reira, ʻāʻau mimi. Tāmataraʻa hoʻi Ietu, tē nā ʻō ra ʻo te tiaporo ē, tāhopu noa mai ʻoe i mua iāʻu, hōroʻa atu vau. Nāhea te Fatu o te mau mea atoʻa, nehenehe tāhopu i niʻa i te hōʻē, tā tōna rima i hāmani. E ʻia au tōna hinaʻaro. Te mau merahi vārua ʻino, mea hāmanihia i te hinaʻaro o te Atua. Nā te Atua te reira mai. Nō tō rātou rā haʻapaʻo ʻore i roto i te raʻi, hurihia mai rātou i roto i teie nei ao. ʻOia atoʻa tātou i teie mahana. Te hōhoʻa tāʻu hinaʻaro ra e faʻatae ia tātou, e faʻatae nā mua roa iāʻu. Ia tātou e teʻoteʻo, ʻua haere haehaʻa mau Ietu i roto i teie nei ao. ʻUa haere mai i roto i te huru o te hōʻē tāvini. E ʻua tāvini. E peʻapeʻa atoʻa i te tahi taime, ʻua hinaʻaro tātou, ʻeiaha tātou e tāvini. ʻEiaha tātou ʻia riro ei tāvini. ʻIa riro rā tātou ei feiā, ʻia ʻitehia mai tō tātou roʻo. Mea ʻimi tāmau te taʻata i te parau nō te roʻo. ʻAita ʻo Ietu i haere mai i roto i teie nei ao nō te ʻimi i te roʻo. ʻUa haere haehaʻa mai. Terā ia, ʻua rave ʻōna i tāna ʻohipa. Nā roto i tōna haehaʻa e tae roa atu i te haehaʻa, e te haehaʻa faʻahou, terā pohe haʻamā. Te Atua ʻo tei hāmani, tei poiete i te taʻata, ravehia te taʻata ʻāfaʻihia i niʻa, ei mātaʻitaʻiraʻa nā te taʻata. Terā tō pohe haʻamā ra. E aha atu ā, te hanahana o te Atua ʻua tae roa ʻōna i reira. I roto i terā haehaʻa, haere roa i niʻa i te tātauro. Tā tātou ia e ʻite ra i roto i teie parau. ʻUa rave au, tā ʻoe, faʻaue mai. ʻIte ra tātou i te haehaʻa o te Tamaiti a te Atua, ʻo Ietu, tae roa i roto i terā faito. E ʻere ā, ʻaita ānei ia tātou e te tiʻaturi i te Atua, i te here i te Atua. Tei māuiui nō tātou, nō nā vau e, mai tā te taeaʻe Anselme i parau aʻenei, ʻua māuiui tōna metua i te ao ra. E aha te manaʻo o te taeaʻe Anselme? ʻOia mau, ʻaita tātou e nō reira haʻamāuruuru ā tāua i te Atua, e tātou pāʻatoʻa e haʻamāuruuru i te Atua, te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra mai ia tātou, te tō Ietu paʻi auraro i tōna metua, e te haʻapaʻoraʻa i te ʻohipa i anihia iāna i haere mai, e fārerei, e ʻua rave pāpū ʻoia te reira, ʻia fānaʻo tāua, ʻia fānaʻo tātou pāʻatoʻa, e ʻia ʻimi ra, ʻia tauturu ra tātou i te ʻimiraʻa i te reira. Terā, e te faʻahiti ra paʻi e taeaʻe Philip, e fānauhia mai paʻi Ietu i roto i te fātene, roto i te vāhi e fānauhia i te ʻanimara. E riro paha, mea hape ānei, ʻaore rā, mea tupu hape ānei te reira, mea ʻite atu paʻi ʻo Ioane Papetito ia Ietu. Tē nā ʻō ra, teie mai nei te ʻārenio a te Atua, tē hōpoi i te hara tō teie nei ao. E nō roto mau ʻoia i te fātene fānauraʻa, e nehenehe paʻi e mea e parau i roto i te maternité, te fare maʻi faʻahiahia i Ierutarema i terā tau, tei roto i te mea fātene. Teie nei, i roto hoʻi i te haʻehaʻa, e tano maitaʻi hoʻi ia terā piʻiraʻa tā Ioane, teie mai nei te ʻārenio a te Atua, tē hōpoi i te hara a tō teie nei ao. Terā rā, e parau tohu hoʻi te reira i roto i te Faufaʻa Tahito. Nō reira, ʻua tohu te Faufaʻa Tahito, Itaia mā, Ieremia mā, ʻua tohu i te parau nō Ietu, e ʻua tupu mau ā roto i te reira faito. E riro atoʻa te reira mau tohuraʻa, haʻapāpūraʻa atoʻa ia tātou, tō Ietu haereraʻa mai, ʻaita paʻi i tohuhia mai e pou mai ʻōna mai te raʻi mai, mai te ariʻi hanahana ra. Terā rā, ʻua tohu mai te Pīpīria, ʻia tae tōna hoʻiraʻa mai, tei niʻa ia i te reira faito. E hoʻi mai Ietu, mā te hanahana, mā te ʻumere, e tāna mau merahi atoʻa ra. ʻAita rā i tae i taua taime. Teie hora tā tātou i paraparau nei, te hora ia tā Ietu e faʻaineine ra tāna mau pipi atoʻa, nō te pohe tāna e faʻaruru i muri atu. Nō reira, i roto i te pene 17, te pure teie tā Ietu e faʻatae nei i tōna metua. E i roto i te pene 18, e ʻite tātou te haʻamataraʻa ia tō Iuta hoʻoraʻa ia Ietu e tae atu nei i te poheraʻa. Nō reira, hou Ietu ʻa tae ai i taua hora e pohe ai ʻoia ra, ʻua faʻaara mai ʻōna e aha te mau faʻanahoraʻa e tupu, e faʻaitoitoraʻa nō tātou te mau Kerisetiano i teie tau nei. Hou ʻōna e hoʻi mai ai. Teie nei. Te ʻīrava 5. Haʻamata vau i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 5. E teie nei, e taʻu metua, e haʻamaitaʻi mai ʻoe iāʻu i mua i tō aro na, i te maitaʻi nōʻu iā ʻoe hou teie nei ao ra. E tāparuraʻa teie tā te mea. E ʻere i roto i te tahi aniraʻa faʻateitei. E tāparuraʻa teie tā Ietu e ani ra, ʻia faʻahoʻihia mai terā hanahana tōna, i vai na, i mua na, i mua i tōna tiʻaraʻa i pīhaʻi iho i te Atua. Teie, i muri aʻe i terā pohe tōna, e ʻitehia mai terā hanahana. Nō reira, haʻamāuruuru tātou i te Atua, ʻaita e parau moʻe, ʻaita e parau huna. Nō rātou i terā mahana, e nō tāua rā, tē ʻite nei paʻi tāua, i roto i te taiʻoraʻa parau nā te Atua, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ʻo vai te Atua tā tātou e haʻamori nei. Ietu, nā roto ia Ietu te Atua Metua, mau mea, ʻua tiʻa mau atu mau taʻahiraʻa i rohe mai ia Ietu, haʻapāpūraʻa ia tātou, ʻo vai mau rā ʻoia. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. ʻOia mau nō te mea, i roto paʻi i terā parau e haʻamaitaʻi ʻoe i tōʻu hanahana i vai nei i roto i te raʻi. ʻIa hoa terā manaʻo e faʻahitihia mai nā ʻō nei e terā reo tō Ietu i niʻa i te tātauro e taʻu metua, e taʻu metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu. I pure noa Ietu nā mua e tae atu i te reira vāhi. ʻUa pāpū ānei iāna i te parauraʻa ē, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu. ʻUa pāpū iāna nō te mea e huru taʻata tōna, i niʻa i te tātauro i parau ai ʻōna i teie. Terā huru tōna, hōʻē ā ia tō ʻoe huru. Terā ia huru e amohia ra. ʻUa haere roa ra ʻo Ietu i te hopeʻa. E ʻua atoʻa ia tātou ʻia faʻaitoito. Nō te mea, i niʻa i te tātauro, ʻua pōiri atoʻa. ʻUa tae mai te pōiri i roto i te oraraʻa o Ietu. E nā te pōiri tūraʻi. Nā te pōiri atoʻa e tūraʻi nei ia tātou. I te parauraʻa e ʻua ātea roa te Atua ia tātou. ʻUa ō mai te pōiri i roto i te oraraʻa o Ietu i te reira taime. Tē haʻapāpū ra ʻo Mataio i roto i te pene 27, ʻīrava 46. Tē nā ʻō ra paʻi te reo o Ietu ē ʻua mātau tātou i te reira feiā ʻo tē taiʻo i te tāmau i te parau a te Atua. E tae aʻera i te hora 9, ʻua piʻi hua atu ra Ietu nā ʻō atu ra, Eri, Eri, rama tapatatani. Teie hoʻi te auraʻa, e taʻu Atua, e taʻu Atua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai ai iāʻu. Te reira tō taime ra, rumaruma tō te raʻi. Mai te mea rā, pōiri, ʻaita atoʻa te raʻi e hinaʻaro ra e hiʻo mai, te reira ʻohipa faufau, te reira ʻohipa ʻino, tā tō teie nei ao e rave ra, i niʻa i te Faʻaora o tō teie nei ao. Faʻaitoito rā Ietu i tāpeʻa. Terā ia reo tā Ietu e pure ra i roto i te ʻīrava 5. ʻIa hoʻi mai terā hanahana. Nō te mea te tiʻaraʻa o te Atua, ʻia hoʻi anaʻe mai ʻo Ietu nō te piti o te taime. E ʻere ïa, Eri, Eroi, Eroi, rama tapatani, Tātani. E haere hanahana mai ʻo Ietu. ʻUa oti te parau o te pōiri. Te mea tā tātou e tiʻaturi nei, mai teie atu taime, e ʻere terā pōiri. I niʻa i te mouʻa i Tarivari. Terā rā hanahana tā Ietu i tāparu i tōna Metua i te ao ra. Te reira hanahana, e ʻere nōna anaʻe, nō tātou atoʻa. Mea taiʻo tātou i te ʻApotarupo, tē parau ra te pāpaʻiraʻa, te parau a te Atua ē, te māramarama e tūrama tōna mau feiā, e ʻere te māramarama o te mahana. ʻŌna iho, nō te mea e pārahi roa mai. Te Atua i piʻi iho i tōna mau taʻata. Hoa here mā, e aha atu ā tā tātou e hinaʻaro ra e tiʻaturi? Tiʻaturi te tahi mau faʻanahoraʻa. Tē paraparau ra i te tahi tuahine tōʻu, nā pō nei, cousine. Tē nā ʻō mai ra ʻōna ē, peʻapeʻa ʻōna ʻia hiʻo ʻōna i te tiʻaturiraʻa e vai ra i teie mahana. Haere roa ʻo te tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Taʻaroa. Hoa here mā, ʻaita vau e pāpū ra ē, te Atua i te raʻi, ʻo Taʻaroa. ʻIa ʻoutou e ʻinoʻino mai i teie parau. Nō te mea, ʻua ʻite māramarama tātou i te auraʻa o te parau. Nō te, ʻia faʻahitihia teie parau. Teie Ietu tā tātou e parau nei, e teie nei, e taʻu Metua, haʻamaitaʻi mai ʻoe iāʻu i mua i te aro, i te maitaʻi nōʻu, iā ʻoe hou teie nei ao. ʻĀmene. Teie Atua, e ʻere ʻo Taʻaroa. E ʻere ʻo Taʻapoto ʻaita vau i ʻite e aha rā te taʻa. Nō te mea mea faufaʻa ʻore te reira mau tiʻaturiraʻa, te reira mau atua. Te Atua, tā tātou e parau nei. Ietu Metia e fānauhia i Ierutarema, fānauhia e Maria. Te reira taua Atua ra, nō Nazareta. Teie Ietu, ʻaita tōna iʻoa i tuʻuhia ʻo Taʻaroa. ʻO Ietu Metia. Ietu, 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 e ʻo Ietu anaʻe. ʻAita atu tiʻaturiraʻa. ʻUa haere mai, ʻua māuiui nō tātou. E hoʻi faʻahou mai, ʻeita rā e māuiui, nā roto i te hanahana. Tē tīaʻi nei tātou i taua mahana ra, tē tatari nei tātou i te reira tīaʻi. Tē hiʻo nei tātou, e tē vave nei taua taime ra. Nō te mea tē ʻite ra tātou i te mau ʻohipa e tupu ra i teie mahana, te mau ʻati terā pae. Tiʻa mai te reira i tōna reo, tiʻa mai te reira pūai i tōna reo, tiʻa mai te reira pūai i tōna reo, terā tāʻu faʻanahoraʻa. Faʻanaho te taʻata i tāna faʻanahoraʻa. Tā te Atua, ʻua oti ānei te faʻanahoraʻa? E hoʻi mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Terā te faʻanahoraʻa a te Pīpīria, terā te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho nō tātou. Taeaʻe Anselme, e tē toe ra e 6 miniti, e aha te tahi manaʻo e pūʻohu roa ra i te tāʻatoʻaraʻa o te mau ʻīrava, nō te mea, mea rahi teie parau e faʻataehia mai nei. ʻOia, e teie paʻi hora taeaʻe, e roto paʻi te pene 17, terā mau ʻīrava mātāmua tā tātou i hiʻo mai, terā ʻua tae paʻi te hora, e teie hora e parau nei, te parau ia nō tō Ietu poheraʻa i niʻa i te tātauro. E te parau ra Ietu atoʻa, ʻia faʻateiteihia te Tamaiti a te taʻata nei, e ʻumi mai au i te mau taʻata atoʻa iāʻu nei. Terā, nō reira, ʻua tae i terā hora, e ʻua tupu te reira, roto i te ʻāʻamu, nō tāua i te mahana ra, te ʻohipa ia i tupu i mūtaʻa iho ra, e ʻua tupu te reira, e taua ʻohipa i tupu ʻo Ietu i pohe nei i te tātauro ra, nō te ʻumeraʻa i te mau taʻata atoʻa o te ao nei, i niʻa i te faʻaroʻo ia Ietu. Te faʻaroʻo, ʻāpatitohia, te parau ra o te ʻEvaneria a Mareko, ʻua ora ia. Nō reira, nō tātou e mahana, e roto i teie nei ʻEvaneria, roto i te hepetoma tā tāua e rātere mai, e hinaʻaro nei te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻatūtunu tō tātou manaʻo i niʻa iho te Atua tē haere mai e faʻaora nō tātou te taʻata nei. E roto i te mau ʻīrava tāʻatoʻa, mai te ʻōmuaraʻa mai, ʻaita atu parau, nō te roto, te riro mai taʻata, ʻoia hoʻi te Atua, tē haere mai i roto i te nātura taʻata, e hinaʻaro au e haʻapāpū ia tātou, i roto i terā nātura tō ʻĀtamu, hou ʻa topa ai ʻoe i roto i te hara. ʻAita ʻōna haere mai i roto i terā nātura taʻata i muri aʻe i te hara. Mea hou rā te hara ʻa tae mai ai. E teie tā tātou e tāpeʻa mai nō Ietu, E i roto i tōna oraraʻa, ʻua hōroʻa mai Ietu te mau faʻanahoraʻa, mau haʻapiʻiraʻa, mau hiʻoraʻa atoʻa, nō tōna oraraʻa, ʻo tei rave i te mea maitaʻi, nō te faʻaora te maʻi o te taʻata i te pae tino nei, nō te tauturu te oraraʻa taʻata i te pae tino nei, tei ʻore rā e fāriʻihia, tei tāhitohitohia, tei faʻaturorihia e te mau faʻatere faʻaroʻo. Nō reira, te tahi atoʻa paha taime, haʻamanaʻo vau terā ʻīrava i roto i te Torinetia 1, pene 1, e ʻīrava 23. Te tahi atoʻa paʻi, te ʻohipa paʻi tā te Atua i rave, Torinetia 1, pene 1, nā te ʻīrava 23. Nā rahi atu ā mau ʻīrava mua mai. Tē parau nei rā mātou i te Metia i faʻatātaurohia ra, ʻo Pauro terā pāpaʻi ra. Tā mātou parau nō Ietu Metia i faʻatātaurohia. E turoriraʻa nō te ʻĀti Iuta. E turori, e haʻapeʻapeʻa te reira, ʻo Ietu e mea, ʻua ʻimi rātou mau rāveʻa atoʻa faʻaturori i te ʻohipa tā Ietu i rave. E turoriraʻa nō te ʻĀti Iuta, e mea maʻamaʻa i te Hereni. ʻIa hiʻo atu hoʻi te taʻata rāpae, ʻua pohe na roa, ʻua ʻore hoʻi ia, e haʻamaʻamaʻahia te parau. ʻĀreʻa i te feiā i haʻapaʻohia ra, te ʻĀti Iuta e te Hereni atoʻa. ʻAita i parau mai ē, nō te pupu taʻata, nō te Hereni, e nō te ʻĀti Iuta atoʻa, nō te taʻatoʻaraʻa ia te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra. ʻĀreʻa i te feiā i haʻapaʻohia ra, te ʻĀti Iuta e te Hereni, ʻo te mana ia o te Atua, e te paʻari o te Atua, te parau i te Metia nei. Nō reira, te parau nō Ietu Metia, e parau paʻari, e parau, e feruriraʻa paʻari, te ʻohipa tā te Atua i rave, tā te Atua Metua. Teie nei, e riro tātou faʻaea noa i roto i terā manaʻo faʻaturoriraʻa, ʻaore rā e haʻamaʻamaʻa i te parau nō te tātauro o Ietu, ʻaita e tiʻa faʻahou te, ʻo Pauro terā parau ra. ʻĀreʻa te feiā i haʻapaʻohia ra, te ʻĀti Iuta e te Hereni atoʻa, ʻo te mea, ʻo te mana ia o te Atua, e te paʻari o te Atua, te parau i te Metia ra. Teie nei, e paʻari rahi hoʻi tō te mea maʻamaʻa a te Atua nei, tē hiʻo atu ra paʻi te mau Hereni. ʻOhipa maʻamaʻa roa terā tā te Atua i rave. Mea ʻāreʻa rā te hiʻoraʻa a te Atua, mea feruriraʻa paʻari, te rāveʻa hōʻē terā, te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, e ora ai tō te ao tāʻatoʻa nei. Amen. Tō ia te feruriraʻa maʻamaʻa. Tē haʻamaʻamaʻa nei paha te taʻata i te faʻanahoraʻa tā te Atua i rave. Mea ʻāreʻa rā te Atua, tē haʻapāpū mai ra te mana terā o te Atua. E te haʻamaʻamaʻa. E paʻari rahi hoʻi tō te mea maʻamaʻa a te Atua nei, i tō te taʻata nei paʻari. E pūai rahi tō te paruparu o te Atua, i tō te taʻata nei pūai. ʻIa hiʻo paha te taʻata, ʻaita, mea paruparu, ʻua pohe te Atua. ʻUa pohe teie Ietu. Mea paruparu ia te Atua. Mea te mana rā o te Atua, i te rahi ka taime e tiʻa mai Ietu i niʻa. E aha atu ā te taʻata, e ʻaro atu ā te taʻata i te aha. ʻO vai noa atu ā te nuʻu faʻehau mai e ʻaro e pātoʻi i te reira faʻanahoraʻa. Faʻehau Roma, ʻua haere mai tīaʻi te menema o Ietu. Nō te, ʻeiaha te taʻata e haere mai ia te tunu, ʻia au te feruriraʻa o te taʻata. Mea tae ra i te hora, te tiʻa faʻahauraʻa. ʻUa tiʻa mai Ietu, ʻaita e mana i te tāpeʻa. ʻAita terā ʻōfaʻi nehenehe e tāpeʻa. ʻAita tō te mau faʻehau nehenehe e tāpeʻa. ʻAita tō te mau parau tahuʻa nehenehe e faʻahapa faʻahou te reira, ʻua tiʻa mai Ietu. Nō tātou i teie mahana nei, ʻua tiʻa mai Ietu, e ʻua hoʻi i niʻa i te raʻi, ʻo Ietu tō tātou tahuʻa rahi i roto i te tetene i te raʻi ra, e tae ra te taime e hoʻi faʻahou mai ai Ietu. Te reira te parau tāʻu e nehenehe e ʻapo mai i roto i te parau nō Ietu, tē haere mai nō te faʻaora ia tātou. I mua nei, e hoʻi faʻahou mai Ietu, nō te tīnai roa ra te pohe, te ʻino, te hara, e te mau mea viʻiviʻi atoʻa i te fenua nei. Amen. Aleluia. Aleluia. Haʻamaitaʻihia te Atua. Te reira, terā, ʻua tae tātou i te hopeʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e paraparauraʻa nō te tumu parau, nō te hepetoma, hōʻē tumu parau, hōʻē hepetoma. Haʻamāuruuru i te Atua i te hōroʻaraʻa mai i teie taime ʻia paraparau tātou i tāna parau. E ʻia maitaʻi ʻoutou i te hopeʻa o te hepetoma. Fātata roa tātou i te tomo atu i roto i te mahana tāpati, nō te mea ʻia au i tā te Pīpīria, e haʻamata te mahana mātāmua i te toparaʻa o te mahana. E, i haʻamata te Faraire, e, ʻia topa te mahana o te Faraire, haʻamata i te reira te mahana mātāmua o te hepetoma, tae roa atu i te mahana nō ananahi, ʻia topa te mahana ananahi, i te mahana tāpati te reira, topa atu te mahana ananahi, piti ia o te mahana, terā ia mahana mātāmua, tā te taʻata e parau ra e dimanche, Tominika, te mahana mātāmua te reira o te hepetoma ʻia au i tā te Pīpīria, e ʻere te mahana mātāmua. E faʻaoti rā, Tē pāpaʻi ra ʻo Ruta i roto i te pene 23, ʻīrava 34. Tē nā ʻō ra te reo o Ietu ē, tāʻu Metua ē, tāʻu Metua, faʻaora mai tā rātou hara. ʻAita rātou i ʻite i te mea tā rātou e rave ra. ʻIa taiʻo ʻoutou i teie pene, e ʻite ʻoutou i muri mai, tē parau ra te mau taʻata, ē, mai te peu paʻi e ariʻi ʻoe nō te mau ʻāti Iuta, ʻāpau mai i raro, e mana ïa tō ʻoe. Noa atu te faʻaʻoʻo, noa atu te tāhitohito, noa atu te faʻaʻino a te taʻata. Te reo o Ietu, tāʻu Metua ē, tāʻu Metua, faʻaora mai tā rātou hara, nō te mea ʻaita rātou i ʻite te ʻohipa tā rātou e rave ra. ʻAita e Atua mai iā Ietu. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme. Māuruuru e te Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. ʻIa maitaʻi ʻoutou i teie mahana, i teie hepetoma, hopeʻa hepetoma. Maitaʻi atoʻa i tā tātou tāpati, pure tātou i te Atua i faʻaotiraʻa. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe e tō mātou Metua here i te ao ra. Nō te mea tā ʻoe parau, ʻua riro tā ʻoe parau mai te ʻoe matapiti ra. ʻIa ō i roto i te ʻāʻau, e faʻatupu te reira i te feruriraʻa i roto iā mātou. E ʻia matara tā ʻoe parau, ʻua hinaʻaro mātou i te ʻārue iā ʻoe. Hareruia tō ʻoe iʻoa. ʻIa teitei tō mātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia, e vave nei i te hoʻi mai. Mau iā mātou i roto i tō ʻoe rima pāruru, e ʻia maitaʻi tā mātou haʻamoriraʻa nō teie tāpati, i roto i tō ʻoe iʻoa, ʻo Ietu Metia i fānauhia i Nazareta. ʻOia i haere i Betelehema. ʻUa paʻari i Nazareta, ʻoia e vave nei i te hoʻi mai. I roto i tōna iʻoa tāparu atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene.